loko una mavabyi ya mbilu u nga yi khomi cellphone ya nuna. Loko una mavabyi ya mbilu u nga khomi cellphone ya nsati. Una mavabyi ya mbilu u nga yi khomi cellphone ya nuna. U ta titivalaga n'wananga va ku zayisa swifambo. Tela ma cellphone mama ni xiro mayiro ya le mhlolo bava. A ma cellphone yo n'wina mayiro ya le mhlolo mama. U ta kuma ma WhatsApp mayogi ni ma Facebook mayogi. A ma photo message ni ma voice record wena. U ta titivalaga n'wananga va ku zayisa swifambo. U nga yi khoma mane a foni ya nuna wawe. U nga yi khoma mama a foni ya nuna we. U nga yi khoma papa a foni ya zatu we. U nga yi khoma papa a foni ya zatu we. U ta titivalaga n'wananga va ku zayisa swifambo.